Изӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Ног зонындзинӕдтӕ, гӕнӕнтӕ ӕмӕ цымыдисаг цаутӕ афон абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц студенты бон. Ацы бӕрӕгбонӕн гом кӕны мингай студенты. Нӕ республикӕйы ӕрыгон адӕм ацы бон куыд арвыстой, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Хъӕугӕ цӕстдард вице-премьер Александр Реутов бабӕрӕг кодта Беслӕны тагъд медицинон ӕххуысы ног станцӕ ӕмӕ центрон рынчындоны поликлиникӕ. Йӕ балцӕй разӕй баззад ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дарддӕр дӕр цӕрджытимӕ иумӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй сын куыд раздӕр гӕнӕн и, афтӕ сӕ фарста саразой. Тельманы уынджы цӕрджыты хъаст нӕм ӕрбайхъуыст. Сӕ хӕдзар у ӕвзӕр уавӕры, пъадвалы хӕтӕлтӕ тонынц, уымӕл фатертӕм хъары. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастысты уавӕрмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло архайдта Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты Цӕгат-Ирыстойнаг слестгӕнӕг управленийы коллегийы уӕрӕхгонд ӕмбырды. Хатдзӕгтӕ дзы скодтой 2002 ӕртыккӕгӕм азы куыстӕн, стӕй сӕвӕрдтой ацы азмӕ нысантӕ. Ӕмбырды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй слестгӕнӕн комитет ӕмӕ барадон системӕйы архайды сӕйрагдӕр у коррупцийы ныхмӕ тох, адӕмы ӕдасдзинад, терроризм ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ архайд, экономикон фыдракӕндтӕ ма руадзын. Сергей Меняйло слестгӕнӕн управленийы кусджытӕн загъта бузныг сӕ ахсджиаг ӕмӕ зын куысты фӕдыл. Республикӕйы разамынд цӕттӕ у кӕддӕриддӕр барадхъахъхъӕнӕг органтӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Ведомствойы ӕмӕ хицауады сӕйраг хӕс у цӕрджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Мы все с вами отвечаем за социальное спокойствие, правопорядок и права наших жителей. Все вместе. Каждый на своем месте, каждый в рамках своих полномочий. Сергей Меняйло ӕмбырды архайджытӕн ракодта арфӕ Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитет равзӕрды боны фӕдыл. Ӕрвылазӕй фӕбӕрӕг кӕнынц 15 январы. Регион разамонӕджы указмӕ гӕсгӕ Ирыстоны намысы майданӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы Ирыстойнаг районы слестгӕнӕн хайады разамонӕг Дзарасуты Олег. РЦИ-Аланийы сгуыхт юристы кадджын ном радтой слестгӕнӕн управленийы разамонӕг Василий Сироткинӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы слестгӕнӕн хайады хицау Мӕргъиты Сосланӕн. Уымӕй уӕлдай ма раззагдӕр кусджыты фӕнысан кодтой Цӕгат Ирыстоны кады гӕххӕттытӕй. Абон бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц студентты бон, снысан ӕй кодтой 1755 азы. Фӕлӕ йӕ официалон ӕгъдауӕй бӕрӕг кӕнын райдыдтой ӕрмӕст ӕнус фӕстӕ. Цымыдисаг та уый у, ӕмӕ йӕ фыццаг схуыдтой мӕскуыйаг студенты бон, фӕлӕ бӕрӕгбон уайтагъд апарахат бӕстӕйы иннӕ регионты хсӕн. Нӕ республикӕйы куыд ацыд бӕрӕгбон, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Абон студенттӕм ахуыр кӕныны равг ӕппындӕр нӕй. Аудиториты бадгӕйӕ сӕ зӕрдӕ ардӕм ӕхсайдта университеты кӕртмӕ. Цалдӕр сахатмӕ сӕ сесси дӕр айрох. Раарфӕ кӕнынмӕ сӕм ӕрбацыд Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы зӕрдӕ сын загъта ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ, фӕлварӕнты рӕстӕг ӕмӕ царды дӕр. Сегодня вы делаете будущее. Знаете, вот какое значит, настоящее – это продолжение будущего. Так вот, как вы его сделаете, таким оно и будет. Будьте неравнодушными, будьте такими, какими вы есть. Делайте то, что вы считаете правильным и нужным. Правильные слова были сказаны, прислушивайтесь к старшим. 18 алыхуызон фӕзуаты, се хсӕн спортивон, зонадон, хиирхӕфсӕнтӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзы ӕнӕссаргӕ нӕй. Ӕрмхӕст, фат ӕмӕ ӕрдынӕй ӕхстытӕ, цыргъзонддӕры бӕрӕггӕнӕг хӕслӕвӕрдтӕ. Фӕсивӕд ерыс кодтой буар ӕмӕ зонды тых равдисынӕй дӕр. Ӕнӕ ирд ӕнкъарӕнтӕй сӕ иу дӕр нӕ баззад. Эмоции, конечно, только положительные, и это очень классная передышка во время сессии для того, чтобы снять стресс, у кого он накопился. Вот, но в целом сессия тоже проходит позитивно, слава богу. Так же, как и сегодняшний день позитивный, как и погода. Все очень весело на самом деле. Я очень рад, что во время сессии у нас такое мероприятие проводится. Плюс скоро каникулы, так скажем, двойной бонус. Очень приятно мне. Хӕринӕгты фӕзуатмӕ алчидӕр ӕрбафысым кодта. Сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ бынаты кӕнынц чъиритӕ, лауызтӕ, чи сӕ ацаходы, уымӕн адджын дон ӕмӕ адджинӕгтӕ авӕрынц. Бӕрӕгбоны архайынц хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Университеты цард уадз фидӕны студенттӕ дӕр феной. Мы со Змейской школы номер 2. Нам тут очень-очень понравилось. Очень вкусная еда. Тут очень весело. Мы сделали фоточки. Вот. Короче, все было просто супер. Я тоже планирую поступать именно в этот университет, на юридический факультет. Этот университет мне очень нравится, очень хороший. Бӕрӕгбоны ӕмгъуыд райсомӕй изӕрмӕ алы хӕслӕвӕрдты архайды тыххӕй фӕсивӕд исынц бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыдон ис лӕвӕрттыл баивӕн. Данное мероприятие очень важно для наших студентов, потому что они имеют возможность подружиться не только внутри коллектива своего факультета, но и выйти за рамки факультета. Они находят друзей за пределами, на других факультетах, на других курсах. Поэтому мне кажется, что с точки зрения именно командообразования и коллектива, это такое очень полезное мероприятие, которое сплачивает наших студентов в одну большую семью. Студенты бонмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты алы хатт дӕр егъау бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕнынц. Хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ног хӕлӕрттӕ ам алчидӕр ссары. Зазойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Мӕхъиты Батырбег, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты цотӕн лагертӕм балцӕгтӕ дӕтдзысты лӕвар. Ӕнахъом сывӕллӕтты улӕфт, дзӕбӕхкӕнынад ӕмӕ куыстифтонгдзинады бындуры тыххӕй Цӕгат Ирыстоны закъоны проект депутаттӕ хорзыл банымадтой фыццаг ӕркасты. Уӕлбартӕ аххӕсдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионты сывӕллӕттыл дӕр. Хъуыддагыл ныхас цыд республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Сидзӕр сывӕллӕттӕн та баххуыс кӕндзысты сӕ ипотекӕ бафидын. Закъоны проектмӕ ӕркӕсыны хъӕппӕрис бахаста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Парламентаритӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бирӕнацион проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕн ацы аз у фӕстаг. Уый фӕдыл сӕ ӕххӕсткӕнынадмӕ цӕст дарын ахсджиаг у. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз ма куыд загъта, афтӕмӕй республикон бюджеты анализы рӕстӕг хъӕуы агурын резерв ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕлвырд кӕнын, пайдаимӕ йӕ куыд ис схардз кӕнӕн, уый. Ӕргом аздӕхтой райдайӕг амалхъомтӕн гранттӕ дӕттыны домӕнты анализы хатдзӕгтӕм дӕр. Куыст цӕуы конкурсон бындурыл. Грантисджыты уавӕртӕ хъуамӕ нысангонд уой бӕлвырдӕй, загъта Тускъаты Таймураз. Критерии отбора, который носит субъективный характер, прописал он в бизнес-плане какие-то красивые показатели, но за них не отвечает. Такие критерии не должны быть ни определяющими, ни значимыми, а только те, которые свидетельствуют о ответственности, о честности, о гражданской позиции, компетенциях предпринимателя. Это делать нужно и делать нужно обязательно. Вот поэтому посмотрите, чтобы мы, предоставив грант, дальше помогали предпринимателю ответственному, чтобы он через пару лет они завершали свою деятельность, а дальше переходили уже на новый уровень. Вице-премьер Александр Реутов бабӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы дыууӕ объекты Беслӕны. Тагъд медицинон ӕххуысы ног станцӕ ӕмӕ районы центрон рынчындоны поликлиникӕ, кӕцы ныртӕккӕ кӕнынц цалцӕг. Медицинон кусӕндон бонмӕ лӕггад кӕндзӕн 600 адӕймагӕн, уыдзӕн дзы терапевтон, консультацион хайӕдтӕ, стоматологон поликлиникӕ, амбулаторон хирургийы хайад. Ӕппӕт хайӕдтӕ дӕр ифтонгонд уыдзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Поликлиникӕйы рацарӕзт райдыдта ивгъуыд аз. Объекты аргъ 700 милуан сомӕй фылдӕр. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц ацы аз. Тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ сног кодтой, раздӕры бӕстыхай заууатмӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Медицинон кусӕндоны цӕрджытӕн лӕггад кӕндзысты 68 адӕймаджы, автопаркы медицинон ӕххуысы 6 къареты. Объект байгом кӕнын фӕнд кӕнынц мартъийы райдиан. Построили очень хорошо, по самым современным технологиям, по современному проекту. Просторное здание, где есть все необходимые помещения, все необходимые коммуникации. Думаю, что сотрудники скорой помощи и пациенты будут довольны, и работать они будут в комфортных условиях. Второй объект – это поликлиника Правобережной центральной районной больницы. Поликлиника нуждалась в ремонте очень давно. Это реконструкция. Масштабный очень объект. Стоимость проекта порядка 700 миллионов. Двухгодичный объект в 2023 году начали. Хорошая подрядная организация. Начали ремонт. И в 2024 году должны закончить. Судя по темпам, все должно быть своевременно. Тельманы уынджы цӕрджытӕ катай кӕнынц, сӕ пъадвалы хӕтӕлтӕ арӕх атонынц. Разамындӕттӕг куыстуат фарста аиуварс кӕны, фӕлӕ рӕстӕгмӕ къулты хъуына суанг дыккӕгӕм уӕладзыгмӕ схӕццӕ. Цӕрджытӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты адӕмон фронтмӕ. Вот такой бардак у нас творится в подвале. Вот здесь вся вода, уже чуть ли не по колено. Ахӕм у бирӕфатерон хӕдзары пъадвал. Бахизынвӕнд ӕм куы скӕнай, уӕд цырыхъхъытӕ скӕн, ӕндӕр никуыд. Дон та радон хатт алырдӕмты ӕнхъӕвзы. Ӕмӕ куыд нӕ, дондзӕуӕнтӕ зӕронд сты ӕмӕ куы кӕм атонынц, куы кӕм. Тельманы уынджы ӕстдӕсӕм хӕдзар 70 азы размӕ арӕзт у, йӕ хӕтӕлтӕ ивд никуы уыдысты. 13 азы ӕз ам цӕрын мӕ 13 азы ис ёсы миниуӕг мӕ дзырдтам хицауадмӕ, уыдыстӕм министр ЖКХ-мӕ дӕр, Тамаевмӕ уыдыстӕм, капремонты дӕр уыдыстӕм, уӕд администрацимӕ ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг алы бон дӕр дзурын. Мӕнӕ никуыд се ргом нӕм здахынц. Дондзӕуӕнтӕ иу ран бампъузынц ӕмӕ иннӕрдыгӕй ногӕй атонынц, ӕмӕ цӕрджытӕ афтӕ тухӕн кӕнынц. Адӕм судуӕлӕнгай сты. Фарста аиуварс уыдзӕн, уый сӕ уырнгӕ дӕр нал кӕны. Ӕмбыд хӕтӕлты аххосӕй хъуына фатертӕм схӕццӕ. Из-за того, что Дон махмӕ суанг дыккӕгӕм уӕладзыгыл дӕр хъары, нӕ кафель раппӕрстам, йӕ бын ссау, схъуына, ӕмӕ афтӕ къултӕ ссыгъдӕг кодтам. Авари аиуварс кӕныны курдиатмӕ разамынддӕттӕг куыстуат цӕрдӕг фӕлӕууы бӕргӕ, фӕлӕ хӕдзары муниципалон управленийы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уавӕр хуымӕтӕг цалцӕгӕй нӕ аиуварс уыдзӕн. Этот дом нам передан в конце прошлого года, как бы относительно новый для нас, но проблемный. Проблемный в плане коммуникаций инженерных. Это холодная вода, канализация, центральное отопление. Поступают заявки о протечках, об отсутствии отопления. Мы их регулярно устраняем. Хӕтӕлтӕ раивинаг сты ногтӕй ӕмӕ ацы курдиатимӕ цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕсидтысты дзуапдӕттӕг куыстуӕттӕм. Ӕргом сӕм ничи раздӕхта. Уӕд цӕрджытӕ фӕсидтысты адӕмон фронтмӕ. Цӕрджытӕ нӕм фӕдзырдтой тыхӕн ӕмӕ сӕ пъадвалы донӕй байдзаг и, хӕтӕлтӕ атыдтой, канализаци дӕр, доны хӕтӕлтӕ дӕр ӕмӕ мах нӕхи рдыгӕй управляющий компанимӕ бадзырдтам ӕмӕ абонӕй уынӕм, сарӕзтой сын сӕ хӕтӕлтӕ, дон сӕ нал кӕлы, фӕлӕ пъадвал ӕнӕхъӕнӕй куы ркӕсай, уӕд дзы аразинӕгтӕ ма тынг бирӕ. Ӕмӕ уыдон хъӕуы ивын иууылдӕр хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы капремонт, цӕмӕй рӕвдздӕр сын саразой, уый тыххӕй. Ӕмӕ дарддӕр дӕр цӕрджытимӕ иумӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй сын куыд раздӕр гӕнӕн и, афтӕ сӕ фарста саразой ӕмӕ хӕтӕлтӕ ивд ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Адӕмон фронты ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг фӕбӕрӕг кодта, бындурон цалцӕджы фонды рады слӕууыны тыххӕй ӕхцайы иу хай цӕрджыты сӕхи кӕй хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, ӕмӕ уӕд хӕдзармӕ ацы аз дӕр базилдзысты. Зазойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гӕджиты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Пушкины номыл нывкӕнынады аивады скъолайы сӕдӕгай скъоладзауы ацы аз ахуыр кӕндзысты ноггонд бӕстыхайы. Бындурон цалцӕг дзы райдыдта 2010 азы, ныртӕккӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Проектмӕ гӕсгӕ дзы фӕзынд нырыккон агъуыстытӕ, егъаугӕнӕнтӕ хисфӕлдыстады фӕлварынмӕ. Уыимӕ ма сӕм сӕхи музей дӕр уыдзӕн. Аивадон скъола кӕд скусдзӕн, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Сывӕллӕттӕй алчидӕр архайы зӕрдӕргъӕвдӕй, ӕнӕ уымӕй сфӕлдыстады уӕвӕн нӕй. Ацы агъуыстмӕ ӕрбакъахдзӕфгӕнгӕ адӕймаг уайтагъд банкъары сфӕлдыстады хъӕздыгдзинад. Фӕсивӕд архайынц лӕмбынӕгӕй, алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр уӕлдай ӕргом здахынц. Сӕ къухтӕ ӕрмӕстдӕр ахорӕнтӕ, фӕлӕ сын уый дӕр фаг у, цӕмӕй сӕ ирд хъуыдытӕ гӕххӕттыл равдисой. Тагъд рӕстӕджы та ма сӕ разӕнгард кӕндзӕн ноджы иу хъуыддаг, ӕрыгон нывгӕнджытӕ ӕрбынат кӕндзысты сӕхи скъолайы. Уыцы цаумӕ цалдӕр азы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Когда появляется еще Ахӕм ног нырыккон объекттӕ нӕм кӕй фӕзыны, уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз у. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты алывӕрсыг райрӕзтӕн объекттӕ. Ӕхсызгон ӕмӕ нын ахсджиаг у, цалцӕджы рӕстӕг нӕ ӕндӕр бынӕттӕм кӕй нӕ раивтой, уый. Ног корпус сарӕзтой 2010 азы. 2010 азы сывӕллӕтты уырдӕм раивтой ӕмӕ бавнӕлдтой зӕронд бӕстыхайы цалцӕгмӕ. Амад ӕрцыд 1931 азы. Проект ын бацӕттӕ кодта Павел Шмидт. 2012 азы йӕ банымадтой регионы историон ӕмӕ архитектурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Ныридӕгӕн бӕстыхай зӕгъӕн ис ӕмӕ ногӕй сарӕзтой, ныууагътой ма йын ӕрмӕст йӕ къултӕ. Аразджытӕ йын ногӕй баивтой йӕ сӕр, сраст кодтой пъол, раивтой дуӕрттӕ. Ӕппӕты зынгӕ бынаты та дзы куыд символ, афтӕ Александр Пушкины бюст. Был в ужасном состоянии этот бюст. Он был отреставрирован полностью, сейчас он в идеальном состоянии. Были установлены, значит, новые светильники, которые гармонично вписались, значит, в объект культурного наследия. Было проведено, значит, благоустройство территории. Были восстановлены, значит, пандусы, то есть был демонтирован старый бетонный пандус и был, значит, выполнен новый пандус из исторического кирпича. Были отреставрированы колонны входные, металлические, ажурные, с консолями. Было восстановлено, значит, покрытие. Сейчас это место просто великолепно смотрится. Тауаситы Сосланбеджы номыл аивадон скъола байгом кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 500 ахуырдзауы ӕмӕ 20 ахуыргӕнӕджы. Ӕдӕппӕтӕй бӕстыхай уыдзӕн 12 къласы, дыууӕ корпусы фӕйнӕ ӕхсӕзы. Уый фаг уыдзӕн, цӕмӕй дзы ӕппӕт ӕрыгон нывгӕнджытӕ дӕр ӕнцонӕй архайой. Фӕнд ма дзы кӕнынц чысыл музей байгом кӕнын дӕр. Жуковым Николаем Васильевичем когда-то. Николай Жуков кӕддӕр сарӕзта сывӕллоны нывты ӕппӕтадӕмон музей. Фыццаг нывтӕ дзы фӕзынд Чехословакийы сывӕллӕтты конд куыстытӕ. Ныридӕгӕн дзы фенӕн ис стай бӕстӕйы курдиатджын фӕсивӕды гӕнӕнтӕ. Зӕгъӕм, фӕстаг хатт нӕм 47 куысты ӕрбарвыстой Сирийы сывӕллӕттӕ. Афтӕмӕй нӕ музей ноджы фӕхъӕздыгдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр рӕздзӕн. Ацы аз сывӕллӕттӕ сӕ курдиат ӕргом кӕндзысты ног бӕстыхайы. Проект ис кӕронбӕттӕн къӕпхӕныл. Цалцӕгӕн уӕлӕмхасӕн хуызы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныны фӕдыл курдиат балӕвӕрдтой горӕты администрацимӕ. Ӕхсызгон цаумӕ канд сывӕллӕттӕ ӕмӕ разамонджытӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ горӕты ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр. Калоты Дзерассӕ, Гайты Аленӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстон хабӕрттӕ. Зындгонд ирон нывгӕнӕг Цӕгӕраты Максим балӕвар кодта Тугъанты Махарбеджы номыл аивадон музейӕн йӕ куыст «Молитва». Ӕвдыст дзы цӕуы адӕмы ӕнӕрлӕугӕ куывд Хуыцаумӕ, цӕмӕй зӕххыл сабырдзинад ӕрлӕууа. Зети ахорӕнтӕй конд ныффыст у кӕттагыл. Автор йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй Хуыцауы ӕппӕтыл ӕххӕссӕг хуыз балӕвар кодта йӕ дыккаг райгуырӕн зӕххӕн, Цӕгат Ирыстонӕн. Лӕвар райста нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Йӕхицӕн та ма йын автор балӕвар кодта йӕ куыстыты альбом. Цӕгӕраты Максим у Кӕсӕг-Балхъарӕй. Ныртӕккӕ цӕры ӕмӕ кусы Мӕскуыйы, йӕ фыдӕлты зӕххӕй рох нӕу. Ахӕм лӕвар дӕр нӕ республикӕйӕн йӕ юбилейон азы хуымӕтӕджы не скодта. Сӕрды Цӕгат Ирыстоны националон музейы Цӕгӕраты Максим равӕринаг у йӕ куыстыты сӕрмагонд равдыст. Делал я ее достаточно долго, года два, не меньше. Вот, потому что это достаточно сложно, образ Божий попробовать создать. Ну и долго искался образ сам. Вот. Разные люди мне позировали для этого. Но это, в общем, собирательный, конечно, образ, не конкретный портрет. Нӕ зындгонд аивады минӕвӕрттӕй иу зӕрдиаг лӕвар скодта Тугъанты Махарбеджы аивады музейӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы лӕваргӕнгӕйӕ ӕмбӕрста ӕмӕ уымӕй кад кӕны йӕ адӕмӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Бӕлвырддӕр информаци нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Хӕрзизӕр.